Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado ana phanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Ing Denke Tom Pranab Dutta Memorial Open State Karate Championship 2023 Kapaman. Kedam tang phai kuni artiklo ni phai kriner kep lapen cracer kep arni hojai kerati do atum ke chakpon Pranab Dutta Memorial PMD Kerati do Association ahin pen ke pater pipon ing Denke Tom Pranab Dutta Memorial Open State Kerati Championship 2023 kapaman pon along Karbi Anglong Ariso ejang atum che pahai pon si nong me kiwan. Labang so kachepate anong kachepalong pon ariso ejang amen lake Nathaniel Timong kata along ingdeng hini lapen kunait along kecheng si anong chepalong pon lo. Lapen nong timung kata along ingdeng hini anong lapen sarlong timung kiling kunait along kecheng si anong lapen kata along ingdeng kethom anong lapen ke klarjer teron pi kunait along kethom angdeng anong chepalong pon. Nong Clarkram sa kunait along ke thom angdeng anong chuke raiteron kata along ke thom angdeng anong lapen kunait along ke chengsi angdeng anong acho timung kunait along ke thom angdeng anong pajir lek thepi kunait along ke thom angdeng anong har singkong teron kunait along ingdeng hini anong sarkirik teron kata along ingdeng hini anong lapen kunait along ke chengsi anong lorna teron pi kata along ke thom angdeng anong lapen sengkla rong hang kunait along ke thom angdeng anong chepalong dun si Karbi akhai lapen Karbi Anglong aphan amahang paklar dun lo. News Text Report Karbi Anglong News Dipu flyover atuwar kapit he jipu amen pen team Karbi Anglong pen eviction asai kedeng apijong Guwahati High Court pen compensation atangka pipetik pen sai claim long lepu judgment kipi. Dipu flyover atuwar kikim kerang bom ahut long le kidun vek ahempu atum compensation atangka long nang jipura Guwahati High Court along complain pidado. Seta complain pidet apita long le ahempu atumaphan lang plot si pinini phai inkoi rai si arni adabapor Karbi Anglong Autonomous Council abitung atum flyover atuwar soding eviction asai dengdetlo lang ikha eviction amuhor Pinpur me bangso flyover amen pen compensation atangka panong do pusi bertalong. Seta team Karbi Anglong ke jatum bangso compensation atangka kipipede chiaphan si kabor idopu. Bonta flyover atuwar ke ponchi along long le kidun vek ahempu atum chelangsi Guwahati High Court along kiramtang arni PIL pilo. PIL kipi ateng atum court along alam paledam si court atum arjerding kloi aphi ingsai ingchap si pini Guwahati High Court pen hukum alo isi judgment paklanglo. Bangso Guwahati Court pen kapiklang ateng pulote compensation atangka pipeti ke flyover atuwar selam longle. Lapen eviction asai setami denglong le pusi Guwahati High Court pen kapiklang. Mate judgment kipi alo along puthot paklang pontu. Puthot bangso flyover Guwahati High Court pen akimi court judgment peklang klitike sai denglong le. Tangte lang ikha news report Karbi Anglong News Channel. Koilamati thengmu arleng along check karthang agari kachingkoi. Lakha ingkoi raphoni lip MSC constituency ke parlupon Borpathar police station angkang Koilamati ahawar pen number ankile ji dok thengmu arleng adu ke kek nai along Koilamati pen check karthang pon agari dangkrepli phaikuni achiklo ni phai ingkoi rai si arni anarlo por phai kri simalom chingkoi phit pusi birta ripon lo. Towar kahe no pendedle gari motor kating koi kali towar me senta gari motor ke vek atum khapechat hektik tik ajainita gari motor ching koi thek
La son si kedam tang phai kuni achiklo ni phai ingkoi arni check ke thapa tang si ni phai ingkoi ra isi arni karbi anglong koilamati ahawar pen Uttar Pradesh along ri an check apele chia phan dam bom ahut koilamati pen dam chot number le ji dok dok thengmu arleng adu ke kek nai along phai kuni achiklo ni phai ingkoi ra isi arni anarlo por phai kre si malom chingkoi phit pusi berta ripon longlo bangso ahawar along adung arai kedo atum ke thek dun long pen na ke than pon ke gari ke vek abang phua bang hor kangri ta hai pusi than pon la pen ka chingkoi bup dang kripli agari number lake UP 25 CT 1040 hinlo gari ka chingkoi hut katewar abang arialong amek dolo la pen ka chi thabdun abang inut abang ke aphua long amek kedo ajok ari nang bulo pusi ke thek dun long atum che than pon rinti Kachingkoi bup agari aphan tong sekot pen porpathar police station OC lapen ari sang hotum kachingkoi bup agari along an pali dunlo labang so aphuta aron ateng penji sai cheklem pon popusi OC ahin pen than pachini ponlo pinpur pon me koilamati pen number adak malom ke aprang prang penta labang so adim along karleng lapen alu ke kek ajoini gari motor kachingkoi ver adim loputa adung arai aradatum chithan pon News Text Report Karbiang Long News Channel. Nang men son ni. Men jersong ti. La so check ke konap pensi wan la. La koilamati la number adala dilong ma mesewan. Alang de. La ke kona gari ni lake. Yuti gari mane ni transporter long mesewan ma tidi. De la lo ma ke khatang de pen tuwis ki tang de ache ke thabang hai. Par bang ke wan lo mane na nalo tang akosi to wata hi chat yele hai. Chat lo se nalo ban de ko yalo. Ma la mane to tang che man ke driver nang pasang ni mane la dui kek long bang ke ni to asa wo prang chat ma tidi. Makle adha kilometer de ni tum difference hai. Kena bang chikai la chikai prum lal pan ke hang. Pene hor jun ma. Hor ki jun bang ke nin de mane tuwe si pasang ko pen to da ke la hebben bang ban thik galo mate. Amane ayak num pul hor jun nang mane pacat pi ke sodak ko. Bang ke ni to mane adha kilometer ni difference dun ko mane atara karen saren rong khai bi pala mate di apang bang digale. Mangena तुम्हारा तोवे पता को हर पजुन पंदु मना तोवे लम्बा के हर पजुन बंगा रे मने नि तो वा बम खाइदा बे हटा के आजो लो मते era da mana ta pasang kok lo la to ta churi dam ne churi am de ne chi ne mane ni na lai ke kan bang ko ko lai ya 11 o'clock bag do 11 anarlo 11 om se 5 masuk gari ka. Pasal la pene areng subang dolo ma. areng la sap an akhirnya tangra kemang kali lah Gari alo bang ando. bahini La so gari ke UP di dai ke. UP ne Ache ka nam pe ni long ela. che kana bil bang muti long la made di payment bang halat road min road an hedi silani an man thap ya le male kan la tapi nona bang chi bang ke la sida pe gari pa ho dak le ako thap thame pe Te don la so gari ke thana si chipon poman de ka sono. mane muhe ching ke tenge mane la pasan po thana bang se ponde to Gari hedi. Lanwe mana than ke. nambe thana ching dong pa mi la ponde la gari ho la mal bang hala kan dia thap sini पुलिस अंदर है police nanda Borbothar pulis tu modi. Karbi Anglong Labor Union Kalu Board Chairman Ahin Pen Rong Arak Richo Long Sing Rong Hangaphan Karchopon Nijang Karbi Anglong ke Parlo Socheng Constituency Arlo Rong Arat Along Karbi Anglong Labor Union Kalu Board Chairman Ahin Pen Richo Long Sing Rong Hangaphan Karchopon Phai kunia chiklo ni phai ingkoi ningkan suri hinira ingkoi rakitom arni rong bong rong hang rong arat along Karbi Anglong Labor Union Board Chairman Khor Sing Timong Ahin Pen Karbi Richo Long Sing Rong Hangaphan Karchopon Bangso Karcho along Karbi Anglong Labor Union Central Committee Mai Phu Bidya Sing Rongpi Chunbang Bidro Sing Tokbi Karbi Anglong Labor Union Working Dun Khong Chunbang Rising Milik Pachet Hang Chunbang Rinuka Ing Tipi Dihin Rimbang Chunbang Avijit Timung Nijang Karbi Anglong Labor Union Kong Chunbang Horen Kro Dun Mai Phu Babu Rongphar Lapen Ong Dung Ke Thekiring Atu Chetong Dun Pen Karcho along RDP Dun Rinti Sonsi Karbi Anglong Labor Union Board Chairman Pen Rong Arak along Karbi Richo Phan Aning Aklong Pen Archopon Alokon Richo along Pen BD Sori Lisen Kelong Chia Phansi Archopon
Bang so along Karbi Anglong CM Dr. Tuliram Ronghang ning kemia jok Karbi Anglong Arlota Labor Union Board Chairman Akimi Kipipon Pen ajok pini rong arak along Richo Phan Pusitami Archo Ponlong lo pusi ning jepon Lasi kevangchilang apara hut Karbi Anglong Arlokedo Karbi Akhayapan Labor Union Board ahin pen mesen kam avarsai Kapalong dun Japan Board Chairman ahin pen pusitami un anke cherap cheto dunji pusi phirangke athenu ning jepon Kiruni pen kam singdera Karbi Anglong News Channel Bini dada rong arak long mili kiwang long padang de chulong mili kiwang ke ni war ni on pen ni kado kage panda nang to ani dia mada karno kali lo kardo ni men ke korso tapi ni rong ke sarmen ke ni di bisi ni bini kiwang long ablong de ni phan yen depan sirap itu tu si ni phan siam turang hang ni phan dewan board chairman nang pipan yaw sini bini bang long lo da rong arak long ni kong ke ni tum ni war ni yon non ke bangi stame mission met pen ni tum chari salom konji da pen ke ni tum non jong lang sang kan ni di budi suri long le we ki mi si asinan tu da rong arak long ni pini di chu che long ni sa lat ko mi long ke bang da hai budi suri mission pen si ni long konji ni che lo la pen ni non long kon long asi la son Ricu ke thia long ke ni di Karbi Anglong habar betul Karbi hian sai de lo la pen ni phan budi suri angta kichok ni di kele dia di mata ni pakai ni lang ko si ni di dai jakong orang kado kabi ni thang wan nu dia sudah ni alang ni phan long ricu la pen ke long sa dong phan kita nilihin pen kangalat bang kita bang kita medi di kartu ni pusing dulu kasi nilipini son sudah kampen sampai ni tunggal ni taman ni ada tidak itu arbung itu arbung anu kasi nili kado kabi newarni yang ni tung tai kian mo kita ndam kan produk best kan kado kabi alang ni tung bicu kecil giding tung ten lar ko mi atu pese alang akhir jimi ni pidon lo tapi ansu se itu budi suri kicok ya tapi ni dia kurang cari bom sini la pada dicu so abu halo na ko ngomri ko prangsi na tu ke tapi tu apa ta ko pa jenu nasialang tu da rorak pini ko ngomri apa ni tu ta dicu tentang lo da untuk banget kondo sebab itu kasi aku ngomri ko juro lo prangsi kasi aholo na itu klaim kita amulo kasi mopen heta ni ko Karena orang kang si rumah kai, kai si akhirnya itu walo, itu lebar union ta, si nang itu peranggi banji, anta itu tentang mo, lah kita tahu film ponji, pansin itu ni dicohin itu, akhirnya itu, si ada si nang itu tentang lebar union, presiden tentang mo, itu kongtung tentang mo, pagi tentang mo, yang itu dan mission Japan itu itu tempat itu apa akhir ini tak ada Lakha ingkoi Singhasong constituency arlo Muhangdi chua longkoi be arongalong Karbi jutang aterang pen patre piponsi hen up ahi kibipon Singhason Karbi jutang aterang pen pater piponsi manja mohongdi chua longkoi be arongalong hen up ahi kibi ajutang ke klempo hen up ahi mate ser hubi kibi lake Karbi aham phangalong isi ajutang kang thim binong bangso ajutang lake hakopen ke wangcher aham phangalong ningkane sekpen epong kirimpon ajutang Sar atumpen ke thanpon laso ajutang kang thurcheng abang phu atum lake dok ik sarlongki lapen harbi mang ejang atum pusi than bangso ahen up ke enpon along chepatir pipon lake jiren teron skje mai phu phuron be skje kongchun bang rohesor hanse kongchun bang atum si patir pipon Ser hubi kang thum ahut mate hen up ke en pon ahut lun ki lun abang phu atum lake rensing ingti lun sepo bidya sing teron lun sepo atum pensi lun ponlo
Sai amo along Cherabdun Atum, Jo Prakash Rongpi, Kleng Sarpo, Sin Tuteronpi, Rengka Bepi, Kleng Sarpi Atum Pensi, Cherab Chitodun. Social worker Dirite Rang Sitami, Bangso Ahen Upahi Kibipon along Chetongdun. Pipot si non aporta lahay aron, klem ng kokma pulote, lata isi karbi aron binong. Non aporjong si lahay karbi ajutang paching thurponpe, klem ponpe pulote, ove kimietum, tek thedaji, chini nedaji. La si lahay, pacharli nangji, pachini nangji pusi, mai pupen, pachini po. Manjapen Indrajiteron, Karbianglong News Channel. Yan bang kadak muhen jua long koi biarong longan itu nang linglo ton harak ti akaprik atingkan bang mangke itum pining adak pachud net ti akaprik atingkan mangke along aprik usami itum punนี่ตัวบางละสิเคลมบอมน้องแกเด็กนึงแกรู้นะเจ้าลืมตาโดเทกะตุดูลูหาสิเทกล้อมมีโลปยาสิละสิพินี่มาตานึงเลยแกละตุเป็นอันนึงเตปมเฮตอยรองสิพบตัวจอดป้อมาเทกอุปยาเลยตอนที่นี่ตุงแกมาทาล้อละสินู่นเป็นนู่นก็เทกละปอยนู่นละที่เลยตุงอ่ะเขากัดจาร์บางวิร์ละละเต็มกูเห็นวีดันเดลละสิสกรอยกันก็เตยมูตาละตุงแกวิร์กันละสินี่ตอนที่นิ่งแห้งก็ยาสิทันเนาะอารุบอมทันบอมเนี่ยบางพันอารุบอมบ่ทันบอมเลยสินี่ตอนที่นิ่งแห้งก็อยู่ป่าวิรังนี่ปัจจุบันนี้ตุงกันเบียใครกี่หลายเลยใครกันทีมกูจิตกูดันกี่เลยสินี่ร้านที่นี่จะแล้วก็Duabar Greek Constituency VDC Chairman Sar Koirong Par Ahemalong Akejoypen Spremisin Kiron. Lakha Inko Ratrok Duabar Greek Constituency ke Parlo Dolamara Along Duabar Greek Constituency VDC Chairman Sar Koirong Par Ahemalong Spremisin Kiron Ajayme Kapoman Pon. Bangso Kiron Pon Lake Karbi Anglong Autonomous Council Kechari Abangpu CEM Dr. Tuliram Rong Hangpen Kidugdet Aradapan Mathasi Akejoypen Pipa Jirponlo. Lapen Duabar Gri Lakha Inko Ratrok Constituency Local MSC Mate Education EM Richard Tok Visitame Duabar Gri Constituency Kidukdet Aradapan Mathasi Patumi Dolamara Lapen Baguri Diring Krimkro Aradapan Bang Paroisi Sose Apan Duabar Gri Constituency VDC Chairman Sar Koirong Par Ahemalong Aridengpen Akejoypen Spremisin Akejoypen Ron Ponlo. Lapen pu Akejoypen Kilong Aradatum Sitami CEM Dr. Tuliram Ronghang Lapen Education EM Richard Tokbi Lapen VDC Chairman Sar Koirong Par Apan Kachuro Pachirpon Lapen Kewang Chilang Arni Ansitami BJP Asorkar Alongsi Dodun Tipchi Lapen Education EM Richard Tokbi Radapan Kanghon Kangjinso Tepi Kapot Choro Parpig Lopusi Radatum Kachuro Pachirpon Lapen Purui Ate Lapen Kapre KA Karche Ason Sitami Kiron Pachirpon News Report Karbi Anglong News Channel. Itum jasmetet ke ladak spremisin ron lo. So spremisin ke jasmetet ke sakheti chuklem tumhan. Sitame so spremisin pen opor sakheti chat gali kapre kheti ta klemini ye barita bab kepati lenceng sokojo nahai doai ke ap nahai pen pinangan lo so spremisin ke pinangan kampi lasi so spremisin rongsor kichunam thekhe tumta dupik masu posi kidukela katumhan nahai awar sai rap dangi pusi itum kaching hon Karbianglong Autonomous Council CEM Sir Dr. Tuliram Ronghang alangli mathalo ase alangli la homostitin hansitame masom spray machine akijoy pen alangli ron pono patumi apor de thorolong rally do aso rally long CM sir amit hangamasi lebang surat phankiron pangchengkang lo lasi alangli ron kanget uneder lo lasi la pinia kunilitum dak etum kaching hon local MSC mate EM sir Richard Topi alangli Ilip hanang pingkat lo, laki doan ahormu rat hanron pon ne sini ilip hanang pingkat lo. Si alang li kami inang energi geding pen tabor I ilip hanang han lo. Je dual baguri long mesin nang li uji, ne langsung iem pen kadui cingki bom lo. Lalu mesin menang li te rat han ron ponon sini ilip hanang pingkat lo. Lalu teng pensi pini dak rat han ron pon lo.
Pini abirta ke lapuan si kang ton pon iglo do me thak me.